Aram Bethel Baptist Church mei members khatni kakhunmei guayna ta Khrista zanc khou ruina neihlamei salam ti e. Maansei tuang devotion Sunday lathuan gaymei ti ariu dam khang ta kakhunmei guayna ruina neihlana Ravguangc ta thuanc ku bam ni khang e na ning e. Lwm e, kumna sei tuang devotion takai nimei tuang program schedule guayna hei meic gayna khou duina khang ningtowlou ni e. Speaker swlou nimei, Bible sharing swlou nimei tei nzianmei aniu tuang church deacon Acham Panmei kamei ruina laalou puni. Special number hei Word Vocal Band ruina nugaymei lu tei laalou puni. Mathangc da khou Bible chiam, Bible pa kasalou nimei scripture reading tei aniu na swmei nzianmei Howdingam Kapmei kamei ruina laalou puni. Meic gaymei kingchuina kinglou di khou. Nangniw ngam dei Kaipouc than e, ai le than guay cham diu cho. Nguay twna ziap nunc daw e, teipui nganv nang thei lay ni. Kaipouc niw ngam e, niw hei nang tuang de. Nang ta luimei khang duan suilou tho. Nang zauc pan riu rui niw ta zaylou o. Kauna biang piuna Ravguangc khang lung diu khang. Nang ni ngam dei chingmei lim rui, nang dang zing guang pu sini. Ravguangc khou na nang nganglouna, nang panty kalou diu cho. Kaipouc niw ngam e, niw hei nang tuang de. Nang ta luimei khang duan suilou tho. Nang zauc pan riu rui niw ta zaylou o. Kauna biang piuna Ravguangc khang lung diu khang. Nangniw ngam dei Kaipouc taw nga, tingsaengzaeng tanna bam e. Galili khou kum sei nganvna, timei nunc rui daw bam e. Kaipouc niw ngam e, niw hei nang tuang de. Nang ta luimei khang duan suilou tho. Rommei 8 tuang 28. Ravguangc rui kata nzianmei, kamei rui ningmei theilayna, kawloumei guay khang ramhlam guayna khou gay khang swlou e twmei aniu thay e. Rommei 8 tuang 28. Thungc ku the. Sei hei ni, reyliangmei khou Ravguangc ta daihna thangc ku e. Kalam thu tingmik, panty rarih gaymei tiiloumei guay khang ta rui kumna thangc ku dat pi tuang the. Kaneimei khou, arinzianmei chakhwang swmei tuang pastor ruina sei tuang gospel sharing ganv hei gaymei kadaw chamei tiiloumei khang ta, kata ni daihna thangc ku e. Kumna kathumh datmei khou, katuang katuang tarai tuang tinmei azuh nai bam khwan sini, kabam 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 namei tuang gospel sharing khang kadamlou bammei guay tei ni kumna thangc kumei ndauhmei tuang e. Thuk kunna introduction saloumei, special number tiiloumei, khatni scripture reading paloumei kaguayna ta ni Khrista zanc khou thangc kumei ndauhmei tuang the. Sei aniu ruina, duina khou gospel sharing swlou nimei bam rui Roman chapter 8 tuang 28 khou ta share swlou nimei tuang e. Scripture paloumei ta ni palou rey kan the, kummei tiki ai kumna ningtowlou dat ni e. Kumna zauc khou, Ravguangc rui kata nzianmei, kamei rui ningmei theilayna kawloumei guay khang, ramhlam guayna khou gay khang taanv swlou e, twmei aniu thay e. Mi hei Roman tuang Bible khou Paul rui kumna saloumei tuang the. Kumna mi tuang Bible hei, Roman tuang Bible hei kaganv gaymei khou, kabam gaymei khou, kamung gaymei khou aniu quote sw e. Exhortation ganv khou ni mpeyna piu e. Kumna kalam gay nganv khou aniu kumna piu bam the. Kumna khat khat ta katiu thauloumei khou, khat khat ta swngayloumei khou, chwn sw zaeng swmei bam khou, kumna tei unexpected problem, kaza kaza guangmei ganv khou aniu Christianmei nunc rui gayna mi hei quote swmei bam e twmei aniu thay the. Kumna mi tuang Bible ruina aim and object tamhmei tabui cho twmei aniu tina kha kumna kathay zauc khou, mi tuang Bible ruina tamhmei thu mi rui hymei hei, Ravguangc rui nzianna kawloumei nunc, kamei rui chwn khou kawloumei nunc, khatni mi khou tei laaloumei nunc, lwmloumei nunc, Ravguangc ta chwnmei khou lungclou ni the tw lwm bammei nunc khang e twna kumna aniu how e. Kumna mi tuang Bible ruina ramhlam guay khou, kabam guay khou, kamung gaymei khou kumna katiulou e twmei aniu how e. Kumna mi tuang Bible ruina tamhmei thu, aniu guayna hei Ravguangc nac nunc e, Ravguangc mei nunc e, Ravguangc rui kawloumei nunc e, kahym khang, lungc lialou khang, lungc dauhlou khang kawloumei nunc e twmei aniu how e. Guay aniu hei, aniu rana gaypui tuang, ringcnuhpui tuang, ramh khat sini mak ge twmei aniu how e. Ravguangc kamei rui kawlou e twmei aniu kumna how e. John chapter 15 tuang 16 khou tei kumna how, aniu how e. Nangniw rui ata kadah tu hamh e, tiki ai rui nangniw ta kadah tu e twna Bible khou kumna John, Gospel John khou aniu kumna how e. Kumna Roman chapter 5 tuang verse 8 khou tei ni kumna palou hyloumei tei aniu how e. Zauc zauc khou, tiki aniu paapcmei sw bam khou Khrista rui aniu tuang, aniu khang theiclouna, Ravguangc kamei aniu ta adih nzian cho twmei lelou the. Mi hei the, asei tuang gospel tuang thukmei hei, aniu paapcmei sw bam rap khou Khrista rui aniu khang theiclouna, Ravguangc ramzian tei lelou the. Ravguangc karamzian rui aniu ta kawlou the twmei aniu kumna how e. Kumna hei ruina dinhmei thu, hei ruina demand swmei twmei kiu, mi tuang kawlouna bammei khou hei aniu Ravguangc nac nunc swmei nunc kaguay hei, si khou ni, gay khou ni Ravguangc hym khou lungc lian o twmei hei kumna demand swmei tuang the. Ravguangc rui aniu ta kawloumei hei, kaganv gay khou, neihla zaeng gaymei ganv khou, chwn sw zaeng simei ganv khou, ningmei kaimei ganv khou, khatni aniu tuang plan fail swmei ganv kaguayna khou, kata kadaeng khou bam khang, kamei le nana bam khang, kakhou poulouna bam khang twmei hei kumna aniu kumna mi tuang Bible ruina kumna katiuloumei tuang the. Kumna mi tuang kandih khou hei ryanramei kaza kaza ni ariu bam puni, neihlamei ni ariuna bam puni, kum khwan sini, aniu ta kawloumei tuang position khou ta, aniu bam suina bam khang, Mi tuang purpose tei bam khang twmei hei kumna, mi tuang Bible rui na kumna demand swmei tuang the. Kummei ganv khou aniu khang suaihiam tiilou puni twmei aniu kumna thaylou khang the. Kumna aniu rui na Romans chapter 8 tuang verse 18 khou kumna zauhmei ganv khou kumna hylou e. Zauc zauc khou mei guayna zauc cham zauc khou. Ntaw aniu ryanramei, ariu bammei hei thu, aniu khang tii punimei hymdaihmei tei lev kida khang biuhmei tuang hamh e twna ai chak e, twna Paul rui kumna salou e. Aniu rui na ryanramei ni lungc riu bam puni, neihlamei ni riu bam puni, duangdangmei ni riu bam puni, phu khang thay makmei tuang ganv ni ariuna bam puni. Kummei tiki aniu rui lwmnuhmei tuang panty swna lungcna bammei ganv khou, nkhamh khou kida khang makmei tuang panty lulungc tiilou puni twmei kumna aniu thay khang kage nai the. Kumna aniu kumna zauc zauc khou, aniu hei neihlamei ganv khou, neihla zaeng gaymei ganv khou Ravguangc tuang suaihiam sing phuna kumna bam bam e. Tiki chwn sw ryanra keymei ganv khou, ningmei khou guang tang makmei ganv khou, zakmei guang ariumei ganv khou, maansei nunc rui aniu ti hei sa kasiloumei ganv khou, ning kasiloumei ganv khou, aniu tuang plan fail swmei ganv khou, kasuak kaguakmei guangmei ganv khou, tabui kumh twna cho twmei hei aniu marak marak khou question aniu guang e. Aniu rana aniu ta lwmsimei ganv guang e. Meic rammei rui ni aniu ta tabui kumh twna cho hei kai hei twmei tuang, heipu hei, heipui hei twmei tuang kaganv mpeyna ariu e. Kummei tiki, hei tuang chwn sw ryanramei azuh guangmei ganv khou tei nganvna, aniu Ravguangc khou bam khang, pat bammei kaguay hei Ravguangc rui ningmei khou pat bam tuang de twmei aniu thaylou khang kage nai e twmei aniu ningtowlou khou. Neihlamei ganv khou, zaeng gaymei ganv khou, chwn sw zaeng simei ganv khou, situation kaguay khou Ravguangc na hym khang lungclou khang twmei aniu mi hei Bible rui, Ravguangc rui kahawmei e twmei aniu thaylou ni nai. Kumna, aniu mata khat na ningtowlou khang, Fanny Crosby rui na katuang autobiography khou, katuang testimony tiiloumei mata khat na kha duina mei ningtowlou ni e. Aniu rui na zauhmei ganv khou Fanny Crosby na sa bammei pui hei 24 March 1820 khou pualou e, kamei February 12, 1915 khou kamei thei dat kan e. Kamei hei ngasana bam khou tingkum, I mean, hapta charukna bam khou kamei hei, kamei kara simei pat the. Kummei ganv khou ta doctor rui na, puti mak khou ta katuang doctor rui puti suai the. Kummei ganv khou kamei kapanty khang kamei tiimei pui sw kan the Fanny Crosby hei. Kummei ganv khou tei, kamei rui sa e, atuang doctor, ata zauhmei doctor ta, katuang taanv suailoumei lam khou tei, mpeyna kalungning kabiuna sadat sadat bam e twmei ai chu e. Kummei tiki ai rui kata ariumei ganv, ariupui tuang sw the mo. Doctor le ai nang ta kalui kalui thuanc ku thena ai salou ni e. Ai salou nina ning bam e. Kalam thumei ta, doctor tuang mei pamei tuang part khang thu, suaidai suaimei bam nuh e. Kummei tiki Ravguangc khang twmei tei suaimei tuang mak ge twna ai chak e. Kalam thu ai mbaanv khou amik tianmei pui sw lana, mbaanv tuang gaymei riu how mak lana, lungclou lana, Ravguangc khang taanv gayna taanv khang, lu azuh gayna compose sw khang, lu azuh gayna hy khang, Ravguangc rui ata kawlou tuang e twmei ai chak e twna kamei kum salou e. Zaeng neih khat, kapammeipui rui na, kakhou try guangna, Fanny le, nang tuang lulungc khou, nang mik tianna bammei tuang panty khou, nang khou ningmei kaimei guang tangloumei, nang ning sumhmei complain swmei nai ni mak cho twna than e tu e. Kummei ganv khou tei, marak marak khou, kaganv kaganv khou Seitaan rui na ata, alungning tinthiam kaimei ganv, complain sw nimei ganv nai e. Kummei tiki Ravguangc khou ai rui na neimei ganv khou, akhang pumtan kathanc tiilou e. Kumna, diugaymei tiilou e. Romans chapter 8 verse 28 rui na akhang diugaymei mpeyna tiilou e. Ramhlam guayna khou Ravguangc rui gay khang swlou e twmei ai kumna ningtow dat danna bam e twna kum sa e. Fanny Crosby hei, katuang kamik tei khou rui na, kamei hei Ravguangc rui piuloumei twmei hei, lu sing ta chat mbu hylou e tu e. Kumna, mi tuang lu pang ta copy million phay khat daw print out swlou the. Kum twna phuamling azuh rui, lwmloumei azuh rui, ramhmung gaymei khou kumna piuna bam e. Ravguangc rui kawloumei twmei khang tei the twna kumna aniu chaklou nina the. Kumna aniu kakhatlou khou, pana bammei kaguay hei, aniu panty khou pana bammei kaguay hei, Ravguangc rui ningmei khou patpui tuang the. Every situation, pana bammei tuang situation kaguayna khou hei, aniu Ravguangc rui ningmei khou lungclou khang, ryanramei ganv khou, amanmei ganv khou, chwn sw zaeng swmei ganv khou, thuanc kumei ganv khou, Ravguangc khang kalouna lungcmei ganv khou, nkhamhmei ganv khou kida khang makmei tuang Ravguangc tuang suaihiam zauzian tei tiilou puni e twmei aniu chakna lungc khang the. Swlou thayloumei guayna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiilou sa diu. Amen.